Uanamasingcha patimung, takhuk Tori Debbarma bai bukhuk Sunam Debbarma hamjaklaiwi kaijakmani 12 bosor wngmani yagulo bwsa khoroktham wngkha. Aboni yagulo Sunam Debbarma sak hamya wngwi doctor bai naijagwi 70,000 rang baijakha. Bwsai Tori Debbarma saka, "Bwrwi olokhi rang swbainai nokni nokhordi, nwng hai rang ri kwrwi, kwrwini bwsa ani nukhungo phaiwi rang kochok rwsukha," hwnwi takhuk Tori Debbarma bihik Sunam Debbarmano kok saka, khuk hamya bai khwlaiwi. Aboni yagulo bukhuk Sunam Debbarma sak sakno uansukha, sakno kaham khwlainani bagwi Shiv mondir mwtaio thangwi sak naijagwi kha bukhuk Sunam Debbarma. Aboni yagulo hamkha bukhuk Sunam Debbarma mwtai naijagwi sak sori. Aboni yagulo bwsai kok saka Tori Debbarma khuk hamya. Shiv mondir baino, Mohodev baino nwng kaijak sidi, haiya khe ba ang bai ta phai sidi nukhungo, hinwi bihikno swrai swrai khuk hamya bai khe kutukha jatir jat khwlaiwi. Obo haino bihik tabuk belai kheno amang chimang chajak. Obo hai kok hamya silchajakma bagwi bukhuk Sunam Debbarma tabuk mokolni mwktwi kwlaijak bwsa khorokthamno twiwi. Oboni yagulo bwsai Tori Debbarma khuk hamya sama bai bihikno sak sakno Mohodev bai kaijak di hwnwi sama bai tabuk belai kheno uanajakha. Obo hai khuk samaya samaya kokrokno bahai khe sai tongkha, jai jai bihikrokno obo hai hwnwi kok sai khwnarwkha social media o. Bukhuk Sunam Debbarma tamo kok saka, khwnai naidi. DD report, Nokbar News. Khwnadi, ang to tabuk bini je ano Mohadev bai kaijago hwnwi prochar khlai tongmano abono ang. Bo tangwi abo hai khe saka, abono ang tabuk phirokno thango. Kebo le mwnwi to tile Mohadev bai sabo kaijakna ba. Mohadev no bo khusu khulummo. Khe bo tangwi viral khai khe amo hai. Hwnkhe ang tabuk sana thango je bono bo ang hamya sana thangya, ano bo bodnam ta khaidi. Ashram no bo bodnam ta khaidi. Hwnkhe nwng le tamoni, mano Tori le tamoni karonwi ashram no twiwi ano twine Mohadev kaijakgo hwnwi bodnam khai khe ba. Abono udaharon ang tabuk sai khwna rwnai. Bo tangwi abo hai khe sama kwlai kha. Bo ek dino ano samani din tongo. Je nono ang salsa salsa ashram twinai, nono twinai, nono ang emon je tir kaisa o chaita, pasta, soita tir kogwinai nono ang bodnam khainai hinwi sao. Tabukni logini Tori Debbarma. Tori Debbarma. Hinkhe ang bono saka, "Khlai di ta, nwng bwsa khoroksa tei se khainai hinwi sago, khaikhe bo khaiya ta." Yabo hai khe salaimani din tongo. Hinkhe tabuk le kubun kubun se bo khlai rwkha. Hinkhe bo tabuk amo hai khe prochar khlai go hinkha hinkhe ang tam khlaina nangsinai. Jotono khwna bai di. Mwtai to jotono hamjago, jotono khulumo. Mohadev bai kebo kaijagwi maya. Hinkhe bo tangwi abo hai khe sama kwlai kha. Bo je ano, ang abo bono tam sanai, ang je khlaijakmano ma sachinai, ang saya, ang parani borokno saya, ang ani amano bo saya. Ang kemno phone saya, ang hwnjagwi tongo bwsai khibi phaio hwnwi. Mane nukhungo kwnwi tongmani bisingo kemno kwnwi bisingo bwsa bwtwi tongmani bisingo ang abo hai khe tangwi ma phaikha. Hinkhe khoroksa ang tabuk dusri ya ani bwsaino, tabuk bo je ano abo khe bo tam hwnai Mohadev kaijago hwnwi prochar khlaimani. Ang abono torma phirok sinai. Ang tabuk sabo sachinai. Ang saya tongmung tongmang aswk bosor 14-15 bosor wngkha ang tabuk saibo phaisinai sachinai bo ano Mohadev kaikha kaijago hwnwi no bo bodnam khaikha hwnkhe ang ma sachinai. Nwng le soi soi de kaijak kha tamo? Ang Mohadev kunu kaijak ang mwtai se khulumma ani sori hamya naijakna bagwi. Ang siso habwi, siso habkha hwnkha, siso habkha hwnkhe aro to khoroksa tamo poribar kaisa hai wng thango. Siso habkha mane no poribar kaisa hai jotono aro nailaio. Tar mane nwng o mwtai khulumnani hinwi thangkha hwnkhe bini thani siso ma habkha. Ang mwtai khulumkha hwnkhe ang mwtai chajagwi aroni bebhar rok chajagwi ang mwtai khulumkha siso habkha hwnkhe ang wngkho. Hwnkhe siso hamani karon hwnkha hwnkhe tang ang mwtaino hamjak sinai mwtai sara jibon mwtaino twi sinai hinwi ang mwtai habo. Nwng tamni bagwi le o sori o nini tamo effect tong? Effect tongo bolte ani chwrai aphir achaima pore no ani bohok kaisa mane chaka chaka hai rok berai do. Hwnkhe ani bwsaino ang sao, sao mane kun saphuru hwnkhe bo ano ang saya wngya sao. Saphano bo abo care khaiya rok wng thango hwnkhe care khaijakya hai hwnkhe ang bo aswk gurutto riya mane bwkha to aga nangjak gurutto rijakya hwnkhe bo gurutto riya khe riya hwnkhe ang bo usulwi thangma hai wngwi sajakya. Sak ham nok rogo le thangwi nwng mane check up rok do khaikha? Waisa thangkha doctor naijakha gyno. hamya doctor bai naijakha, naijakma pore hwnkhe kunu kwrwi hinwi sao. Hwnkhe hai phano se abo 3-4 maso hwnkhe waisa, waisa, waisa yama hai wng phaio. Hwnkhe aboni yagulo no nwng obo khe ashromo thangwi mane mwtai rok bai phano, mwtai rok bai phano khai naijagwi sorir no hamrwi de mano hinwi chesta khaimani haino. Mwtai rok phano habwi naijak da mano hinkhe ang aro ashromo habwi nai, siso habwi nai khe ang rang rok bo kwrwi ba aswk thang phai wngkha hwnkhe jephuru mwtai khulno hwnkhe thang phai hwnkhe gari bara rok nangya diba. Hwnkhe ang aro thwi chai phai, mane aro ashromo, ashromo to borok kwbangma bwle aro kuno chwla simi mwtai khulumya. Joto bwrwichwk tongo, chwrai tongo, jotono mwtaino hamjaknai tongo, mwtaino hamjaknai rokno amtwi khe pakhandi rokno bodnam khalai tongo. Abo khe kebno pakhandi rokno bodnam ta khaidi, mwtai hamjago, mwtai hamjakgwi twngnai rokno abo janja hamjakmung se janja mani mani, janja mani mano bodnam ta khaidi. Hwnkhe abo hai khe thangwi karon hwnkhe ang sori ang borok samani hwnkhe goina khaijak ang teng teng hwnkhe ang asa nokni borokno ang saya tei ko. Hwnkhe ang saichung saichung ang abo nai tongmani kok se. Hwnkhe ang mane no ashram phaikha hwnkhe ang sori rok suklaijago. Hwnkhe bohok rok subjagwi nai subjago ta hwnkhe ang tabuk kobo komkha. Komikha.